Kwbangma kok khnakha, kwbangma kudilaikha, kwbangma sejalaikha, hai phano sejamani abo imang hamya nungma hai, ai khe swtwi thani sai rohordi hima hai, abo jotono pai tini kwrwngsa-o phaiwi thansani marino, thansani halokno phunukha. Obo baino chwng Tipraland tubunai, Tipraland ni logi-o Greater Tipraland ni bagwi teibo choba kotor bwskang wngnai. Obono chini naharmung. Hwnkhe tabuk chwng nukha tini Agartala sohoro Ganamukti Porishod tei bini bedekrokni bisingtwi kaisa misil kotor wnglaikha. Tamni bagwi Eighth Schedule o Kokborokno Roman script bai include ma khlainai. Tabuk se aijago. Eighth Schedule o Kokborok no, Eighth Schedule o Kokborok no Roman script bai include khainani tabuk se aijago. 25 ta bochor kana poito koroi yaui, Chekhra Probudri khomota rohoka, Eighth Schedule o Kokborok no Roman script bai danani bagwi, Tiprasarokni ha kwmai tongmani no rokha khainani bagwi, ADC elakano segwi tongmani aboni yakni katinani bagwi. Tipra kami amchaio sikha dikha bebostha bebakno kaham wngnani bagwi. Phiyaba kana twtwi koroi yaui kana mone mone jana hwnwi Chekhra Probudri rohormani pore bo tabuk 25 bochorni pore khomota chukdung se muitu manjagwi nailaimung. Tini se Eighth Schedule o Kokborokno Roman script bai dadi hwno. Obo da tongmung le siba. O bai chini burarok samani kok hai se ble. Nogo cherai kwthar achai phuru saltamni ulo hwnkha hwnkhe omthai rabai pai ha karwna nang phu, aphuru nokni borok bura dagi phu, nokni okra borok chakra samung tangthani khe pura pura sai rohorkha phu. Thangla ei chwrai kwtharno ha karwna bagwi toksa kwthar sabni nogo khumbaijak tong naitugwi naharla. Guriwi naitugwi naharkha. Naitukmang, naitukmang, bo soso sok pailiya. Yang khe jora lai tongkha ha karwnani. Manliya, bono naisingwi tei chukliya. Ha karwya khe jotono paikha. A chwrai ha karwjaknai makhogwi mamani bosoro se teisa nogo kiphilwi sok paikha takhuk song. Obo hai obostha CPM rokni. Ha karwna phuru toksa naitukna ri rohorma se chwrai makhuk phuru se nogo sok painijak. 25 ta bochor khomota no ei karone no rohoro, chini hani odhikar no rokha khainani bagwi, kwmajak chakri no teisa phirogwi tubunani bagwi, lokho lokho wanjwi phatani phaimano deport khlai Bangladesh rohornani bagwi. Tabuk tei mui mukti mankha, 25 ta bochorni pore Kokborokno Roman script o danani. Nainaila takhuk song, chwng abo bai tei wngliya. Boni bagwino nango thansani halok. Boni bagwino nango Tipraland. Boni bagwino nango Greater Tipraland. Bini bagwino nango Tiprasa thansa wngnani tini. Aboni bagwino ang sanani muchungo. Tini jotoni thani o koina muchungo. Phaidi, ta kridi, ta lasidi. Chwng nogo otit phaikha hwnkhe nograi phaikhe siniya borok phano sabo wngkhe chwla hwnkhe ba okra hwnkhe ba bai da wngkha, basui da wngkha sabo wngkhe aswk radi khamplai rwo. Tabukni jora khe plastic ni mai cha phano rwo, rwkha hwnkhe tamo khlai kuai rok da cha suk thwng kuai cha di. Bo jaga o rwswng kuai, nograi no kuai swnamwi da rwba se. Kuai hili hai khe ba kuai bata se yapharwi rw ble, kuai cha di hinphuru kuai simi da bata o tong da. Tongna ble kuai ni logi phatwi, phatwi ni logi chwndwi, chwndwi ni logi tabuk khe side bai wngjak liya. Chini borok bo side ni double 120. Abo bai wngjak liya tabuk khe 132. Cha thani jaswk power kora kora nango hwnkhe Tiprasa rok komorwi tini 20% wngna jora khe chini amjoni slogan teibo kora wngna nangsinai ble takhuk song. Kuai cha phuru 120 bai wngwi 132 nangma hai slogan mutabuk. Teibo kotor nangsinai, aphuru tamo hwnba? Kuai batalo, kuai phatwi chwngwi hada joto rima hai. Salai bile chwng pangrong hwnwi rok ba. Kuai cha phuru khwtwi chakna khe chwngwi logio nango. Chwngwi sara kuai bata ya da yaphar ba. Yaphar ya na ble. Aboni bagwi nang khe salai muchungo. Ba phaio mani choba kotor. Jotono baksa nango. Jotono thansa nango. Ei thansani khorangno tini chwng phunukha. Thangnai 19 tarikh o IPFT bai Tipra Motha thansa nango hwnwi phunukha. Tiprasarokni yoknani lama, Tiprasarokni khorang kaisa, Tiprasarokni naharmung, Tipraland, Greater Tipraland, bini bobiswtno rokha khainani nini ani tabuk daitto. Nogo bwsa masa twilaio, jotono uansuk laio. Amang cherai torkha hwnkhe ba bahai jani no. English medium o porinai jotono kudi laio. Phonani bwsala hai chikon sajak English tra tra ani mono bo Don Bosco ma rok nai ta Bisramganj o phano. Wansuk laio. Tamo bagwi English medium o pori rikha hwnkhe dati chakri mano. Bahai khe manai bo? Manliya. O English medium o porinai borok tini jotono drugs addict wngma tongkha. Ki karone? Mentally harassment wngmani bagwi. MA pass khlai rwo nwng. MA paimani pore teibo porijaknai tongkha, teibo M.Tech rok khlai rwo. Hai phano se chakri manliya. Saboni karone? Tiprasa rok thansa kwrwini karone. Oro bo thangkha sun sun, oro bo thangkha hun hun. Tamo? Aro bo thangsinai ta. Duniyar khet mojur ek ho. Chini khobor tongnai khe aro bo saka khe riko tu titi. Hai phano khet mojur ek ho ku. Duniyar shramjibi ek ho. Thanglai kha boro ADC swbai tani. Bisramganj ADC swbai khe purba. CPM ni sini local NC member rok ba. Bandi si kar dule. Ei bwrwi rok. Norok ma thangbainai. Norok to register tangnai rok. Oro hwnkhe norok. Nokni je hamjakmani khwtwng rok manglak. Bisramganj khwtwng dukan tongo. Nokni je hamjakmani chamuti kosom da taknai, chamuti kuphur da taknai, chamuti kwchak da taknai, aro dukano thangwi khwtwng rok naiwi nokni khwtwng tubu baidi. Hwnkhe ba thanglaikha ta. Hindi bai maio, Hindi bai kichi, Hindi bai maio khachi lai thanglaikha. Tamo yang khe phatarni phainai bororok slogan rwi tongkha, "Bisramganjকে এডিসি অঞ্চল থেকে বহির্ভূত করতে হবে।" Yang khe chini khao tonglaikha. Kwchak bai kormojik nai ta khe naithogo na sai se ma yang kaini borok khe khwtwng nana bo je kwchak bai kormojik nai ta khe naithogo slogan lai tongkha o kulugo. Ayang khe sai tongkha, "Bisramganj এডিসি থেকে বহির্ভূত করতে হবে।" Sai se maya, last o করতে হবে। Obo hai kheno tabuk khe nini pusko bari rok, ADC ni phataro. Laita sara sudu phaina, phaiya ta hindi, sago khaisuak khe puila khe hino. Motom amro bothai kosa moto bai tongkha chwla. Ten dino naiba waisa na yesi busuk se kotorma. Ten dino hwnkhe ba waisa na 10 puisa se chai phuna. Ten dino hwnkhe ba tabukni 10 teka siki se kotorma. Aphuru no nwng bithi phuni kasoni ani hwnkhe ba o laita sara ADC ni phataro tamani tei din da nangno ba. Bwswk din nangnai ba? Abono tang bai kasunai ba? Abono nwng chamchi ba rignai tangnai khwtwng ma bai le kasui mano? Chini sir phaino sama hai, orni borok doctor ma bai le kasui mano? Orni borok engineer ma bai le kasui mano? Kasui maya, tamo bai kasui mano? Rajyo chaloknani khomota, administrative power Tiprasani yago phai phuru. Silai tingnani power bo nini yago phai phuru, rang khokni power bo nini yago phai phuru, chakri nanani odhikar bo nini yago phai phuru, ha barnani odhikar bo nini yago phai phuru. Aphuru joni laita sora borok ba kubui kubui tabule chini ha nong soka ni sai manai ble. Tabuk khe salai tongo. Chini ha hinle, chini ha hinle, chini ha hinle ya. Oboni bagwi ang sanani muchungwi takhuk tong. Phaidi, chini hani kokno itihasni kono patai narwkliya, jotono rajmala sogwi huinani chengkha. Agini rajani amalni kaula potro sogwi Tiprasarokno ei bumi hoite bumi hin khlainani samung tangjakha. Chwng nukha 1977 78 ni sloganno Ashok Bottai Congress ni neta. ADC twi 1967 o TUJS rok andolon khlai phuru, obono bo slogan rwo tamo 1978 ni election o, Bidhan Sabha election o. এবার যদি ক্ষমতায় কংগ্রেস আসে, জেলা পরিষদের দাবিকে হাওড়া নদীর জলে ভাসিয়ে দেব। Jonosongkha 20 ni tola ongkhorwi 18 phaio, 17 phaio, 16 phaio, 15 phaio, 14 phaio, abo khe hisab khlailiya. Ayang buto National Party ni ticket nawi rang manani simi khe lakh bari laio, Tiprasani songkha kom mano khe hisab khlailaiya. Abo hai kheno chini borok tini bachanani bagwi badhyo wngkha thansani khorang bai. Abo bai tini Tiprasarok Tipraland, Greater Tipraland sanani bagwi badhyo wngkha. Boni bagwi chwng sao phaidi, tei naharwi tongjaknai liya, tei achugwi tongjaknai liya. Tini sichaya hwnkhe tei sichana jora kwrwi takhuk chwng. Boni bagwi chwng uansugwi mankha, NC Debbarmani proti aswk borok agi hamya hamya comment salaio. Ki karone? Saimaya, wanjwi kok bai sao, dega goru bak sinena. Abo haino ne, dega goru borok bak sinina ba. Kwbangma cherai cherai tabukni borok salaio. NC Debbarma sorkaro phaimano chakri si manliya. Salaio. O chakri manliya ni busi da NC Debbarma diba. Aswk bosor kana sudu mone mone jana hwnwi CPM o vote rwmani bagwi se nungna chakri maya wngle. 100 point roster CPM se khlai klang le. 100 point roster o sudu chakri siniya. 100 point roster o higher education ni bagwi bo aro nini reservation tongo. Bibhinno scholar bo, scholarship bo nwng manani aro reservation tongthani o. Nono ei 100 point roster ni bisingo jonosongkha ni onupate nono bondok babu takhuk song. Aboni kwlaisa hwnkhe nongni laita twisa o jodi no nukhung kwnwi jodi no ongkhorwi twisa lai khe ban khe oi. Nini nogo khe bwsa kwlwi bwthangkha khorokba, bini nogo khe khoroknwi hwnkhe ba, o twisa lai a bagwi phailai phuru khe wngsinai ani chwrai bo tongmani logi, bobo hadon bwsa rwkha ble, bono bo bondok bagwi ma bakhwna ble, je nokni khorokba hwnkhe ba laita ma ba, je nokni khoroknwi hwnkhe ba laita ma hwnwi. Sabo khlaikha Tiprasarokni chakri no CPM khlai langkha. Tribal Welfare Department to 4 class chakri porjonto backlog tongo. Backlog chakri wansuk khe naikha, tam hwnwi aro bigyapti rijak.